Mungkin ini parang ke bro? Tujuh. Tujuh tu para? Tiisa kupur. Tiisa tu. Tiisa? Tiisa kupur. Tiisa kupur. Tiisa kupur sekolah ya kawai. Tabau mela nanya payment ni. Ta mela apa? Tabau. Mela bung maya. मत कैसे होता है किसी लड़की को प्रपोज करने को फिर वो ना बोले उसका जबरदस्ती करने को मुझे ये बोल ना बोला तो ना बोला ना भाई जबरदस्ती करने को किसने बोला नहीं नहीं भाई किसका है ये घर किसका है किसका है भाई तू बोल क्या हुआ था तू शुरुआत cái cái gì ràng pizza sốt một cái ràng pizza khai nên sáng sáng là ràng pizza sáng tây nên sáng là cái sự ta bằng cái Suka quan em muốn sai tổng cái ăn tụi nó có bị bắt gặp nó ăn bột cái tổng mà xin tổng cái Suka no share ne of video jaga sang kebama update no rine nor full video naji skip khaya kare Kaijakna denu ha haji ya Angkat tabau mela ni pirok dorok de mela dia thang lain man de. Pwilani sanamu jenggo of video pupurni eba saborok angka jeng mo sia miani sana of video no boiro hori jeng manka te of viral video jaga jeng nokha hor kutuk jora khorksa berino jelarok dol kutumai bini mongtamo bo parani hne senglai tongka sudo amsek simya kok sitra sawi neng keba bai khajak hade nei bo senglai mani nukjaka mane berino kebo jelabai thojak jajak te hne jelarok dol kebam kutumai khorksa berino mokhango tor seplai eba tor sthonei kok sing tomni nokha apro buribo kiri motho amang jimang khena kok sama khanaka mela nanya bagi phaima se henei henke tabo kokle amose amsik sanja hor kuthuk jora buri chachung biang thangi chelarok bai amo kahai eng tongi khena camera bus kango se kok sitra salai kok sing tomni nugo camera off ni yagulo obri chachung a chelarok bai te tamro khajakana belakhen wana masingsa sana hamle cherai cherai khaibe nokni ongkhori borsi bishik hor kutugo melai mela hne naina ongkhor lajak olo jesa mungsa dere thanki azro tamongnai eba sabono mazrai beraiba nokni buma bufa songbo janija bosano tamo khel khaine rok gereja abagwi cherai rok je musungti hor kutugobo nokni ongkhori tongnai manma krakha gobi kok sana thanki amo hairok tabukba sudo changdrop siku jora na singi chimi naila boskango mohalaya durga puja phaitongo a jora khorok pusuk thikya khorok pusuk rom presa khane khana jawono jorasim nasing tondi tabuni simi jeng chirge kok samonake baksa borok khel khane tonggalak eba chajaya se ngai olo derai thamprose muitoma khaine te je bujine borok henkai to kaham kino bujine chini kok thanyo je buje rok place ke chin koimung abuno nokni buma bufa jani je besano khel khadi buri besano phachata yakarti logi okra borok tongkeno kahamungnai en chela besang phano bole chela ba kunungala khane yakarmani chaya tangge henkai jora hamya chaya puro chela phano yogya tamungno kebisia china kokthani men kok cherai rongna amsik freedom rioi yakarmani chaya jani ja cherai aba besa borok thang bosaka kamasa khel khadi plus je basa hinjane ropo ma babu ebake okra borok kokno khanawi choli lagi amuni chini koimung oke phadi henge chini next update mo kisa seman laine भाई तुम लोग तो किया है ना माँ चोट देगा माँ कसम बोल रहा है ठीक है तू क्या तेरे को कल कॉल किया था इलेक्शन ना तेरे को कल रात कॉल नहीं किया था पीजी से बाहर आने बोला था ना Laithane salkisa sikango Assam Downtown University ni kok North Baksa luku khanawi saimanjana khana tebo jeng chikonsa sawi update rui rinai Assam Downtown University khoroksa buri pori tongo amo chini Tripura hasteni no jeng ojaga bini detail sinimung photo rok mung rok sana thanglia amo bini privacy eba bin detail hat khana bai sajaka fiyaba jeng kisa khanaka e university pori tonai khoroksa student chala Pula obri hamsa ko hne propose khaima olo bwrwi je Tripura hasteni thangi pori tongni obri accept khaini darte yaklo chala bini dolok bai milawoi e bwrwi khoroksa rompre kahani semanka blackhan wana masing saheda propose accept khaini darte se chala pajon dol milawoi e bwrwi logi tomo haime tonglai pakya noro display o a pajon chalano nukuni mankana amorok meite bosoni hnibo khanaka Tabu university ni suspend wa khaijaka a pajon aro te arone student eba senior rok bai e pajon chala je tomo hame tonai rok sprak jamani video chini WhatsApp group haika ba Telegram channel lo hapinai di nugui manai a bagi sate kalayo porna bagi se thangko kecho kaham keno porwi buskang agu kladi porma jara borone hamjage tabu je o student cherai pajon aro ni live nostonka and je bonolo kirnai bini dolo wahno live nostonka University ni je karwi suspend kere jaka ke boring life te jam dong shiba hai deba
파이데케 비디오니 저토니 파이테고 코럭사 모나니 라이브 스토리 기사 카네네네 비니 제타 타부 두코 코스트 비르만 응토머니 ang ke bibi khabai ke bono hanso ge ang le ka ke stong tong bo si ta bong ke bo ang bai ka wan himang sau bu ma sa pu ke ang to bo ke tong am la ang to ke bibi khabai ke hanso ang bono Norok display koroksa salano nukini man kana miani sekango cela eba menai chino call kai bini problem sawi khanarga bo buri koroksa bai pula hamsagi choli toma jora burni buma joto saimanai celano accept khlai go sima bai besajono celani nogo rohori loki baksa tonino kedema saljora lai tongkha but kedema jorani olo salkisa sekani simi henke burni buma atom sake celano chasagi angge besajo bai sekana bagai salprum chokile kutini sekmang Suka kenyo telangka te beriwa agi henke sawo ani ama babu jasa pono sai tong tung borok ko sia pono angle nungbai no kajaki tongnai nungbai ma kajaki henke ang thei bo manu beri agi wo henke ama ka ko kete korang kete be celano sawunyo celani nogo thuje tongai kya fiyaba tabu kajana jora sokpai puruke beri sawo ani ama babu song gosia ama babu ni bekano ang bo sebane musunya ang thino hamsa nono haipono ama babu no dukhurina musunya borsa no cheranchmi nayui to rui to mani nangano pogi thangsidi buri ama ka koksa yang chelano nang play cheke break up eba kagonyo rikha aro hinke jengte jam sachenai lukorono wansugina sidi besek duka chalaki thangjak tongkha agi pula pura hengai beri se semai kotor tanggai celani nogo thuje tongyo te berni buma bo pula pura ke joto saimane besajono celani aro rohori muthoi chari tonika tabu kajana jora phaipur ke phone kaisa bokhok laima dartei beri nogo thangba olni simi bine ama babuno dosirwoi celano nang plesha ke kagrika berni buma hengai nokni besane dosirwoi besajo bai celano Sekage nogo telang thaga besek sexy live story heda je chini video na kyon dara bai tolte mane shong mane berni bu phale agini simi saimanya bla abage berni bu ma ke besai hega ba berni bu phano tu sirwoi besajono telangka ama hatia singla kubushi abdi kokrona khane belaino choru bomti mendra hanu abo agi pulao henkai ba kaina gosipo jefur kajana jora phaipur ke kaglai pho sekak ja pho bo sajaya pho ama sajaya pho babu sajaya pho Ari agi ingka ba buma bu phano sengi hamjak mai deba pula jora ke tabu kajena jora phaipro ke buma bu phani kong wan chuna reka haja amo tiro ko khana chengle pelen cholu ha che khana to ya ko khunju laslali yam tiro amani darti cheng wan chuguina amani ta abri chalak beriti buma salak no camera beskang lukoni beskang go tobi phono ge rikhai bahayung no lukoro comment ke sadi berni mong ungkha mili jomatia jino tini story hore chelani mong subut jomatia e chelano ekdom live ses nosto khano rikha beriti berni buma ungya ke chela tabo kethesi ungkamo bahke hinba berni darte agiwo thaijanai bithi rok sawi shudu hospital Kaijakna e munai chela tebo phano thailia amuni ulo kaham ke tongeno tabu hengkai hanyo hache berebe kagi kelangjak jauka sana hamle chini baksa chelani kepalbo belanyo hamya tabu aro jodi berino tongge ola kajana puro chela yakare rikha hengkai bahing khamo besake hamya chaya sajagi police case rok khamo thigediba fiyaba tini beri tongge chelano yakare bini life no nosto khaimani amke kuno dam karikhya kuno meaning se karikhya duniyawo phadike jeng chelani khokti bini story kisa khanai ne te nang mo kebono Kobi bekawe hamsak tongki videono share kadi te kaisa kokseng di nengje ano tabu kobi bekawe hamsakai ang bai kajana ne kongri tomani olo jepur kajana jora phaki neng boda ama haki ano yakari thampanyo ama haki ma babuno dosirwoi ang bai chali thano ama kaisa koksena ta poti angle tesi bokri ko tong to yan siring angle je photo kawu mu isma tong ro bosu bole phun thaisa ni bangsi bona ama je samani puno nansi agasi gosesi ang finance tak thang na hin tong ke ang bokre ke tus tom ya bon bang ang sakang pro bitiro sai hospital ang ko bam khwlai la ke bon pore be ko ka ha ke tong ha fi ke bo berai nei se ka ang berai no ro ho ta berai de hin bon ya berai nei ke berai ro han tong do ke bo hapasi ang bai tong pu ka ha ke tong thang ke nok thang ke si tomaro hin za ku so kun sa ke zanda zang dir ama bai humza ang no bai ka ke je saman phone pu je tong thom suman ke tong jane pu ar hi sauta no ke ang bono sala ha aman ko ang mana na ama sa ano posi palai te phebna ano tuma khaima tong khane ano hu ke ang buje
ang to nung sa sare khano khe nun de nang ang pai prang nang sare khano to na pun ang to nung ko bi ka pai sang sa gule khe un ra ke khai joge ang du khong la khe ang ta bo tuman sabon ang bon pun ro yang ro ne hi sai tong do khe ang hospital ni pai dru pro bo ke to me po so pu ama ba so ya pu ni sa sa ang ko bi ka bai ke bon ha joge ang le ka ke stong tong bo si ta bo ke bo ang bai ka wan hi mang sa bu ma sa pu hi ke ang to bo ke tongnai bla ang to ko bi ka bai ke han zo ang bon te ba ang bo je sa bo ha ke tong ang bo je man ha ke tong do pa se amma ba bani ko nas na amma ba je no phun sa man ni bo no ro nai phu ang te phaili ya ta gor ji thang pas nai te ni hi sai dong ke ang sa man ang nan tin fu ni na tan gor ji thang ba hi o si amma bu anu nu ba ka di hu yong nai su tro zo to se ka wa ji hu hi sa ke nung to ang bai se kang puro to nung ama ba bani ko na kis na ang bai phai si na je ka son ro mun phiro ro phadi phu hai so ro phadi pu mala ro om ro phadi pen so bo ro na hi se tong bo si nok tak thang ma si ang bai wa lai man lo sa wa pa na ang so zo ro siring tong ke se kang puro ro bo ke ko bang lai na pas ang siring tong do bo si ta bo ke kaks nai phu mamba ba ke ho ke ang to bona han zo ang bo ke ke sam bo ke mi ang so ke mi ang no hai siring tong kai man tong du ko ke tong je fur puro se bo si ang le a ke si ta bo thang jak mani ka lai la hang ka sa bon ang bono phai di siring phai di pun te ni ro na ta katal pai na ang bono sala geni ni ka sano na ka sano ro na ang bono sala ba se no ta bo ang ha ke tong lia ang amani ko na se amani thang snai sa ke ka wi bilen ko sa hoi tong wo ke buma mani anaro thung recording ro tong ke mi apang thang mani na ano mu ro lai bu ro ho ya ke phai mo sung ja ko si chu ro ho lai ke bu phai me ya ge ta ba ang tai tama khani ba ang to bo khre ke to sto me je pur buru mai to mai ge kai ro nai kai ne lu sa ke kai si ji bu rang paisa chot ungwi sa ke rang paisa khai nai sing sa la rang paisa sung tei nai sa la ke sa si ta bong ke suka gon hi mang chai tong ke ang to bon ko bi ba ka ba ang bo ke to sto me sing tong ke ako ang asuk ne je ang samane ang tak an bukra zo bu bukra no sa si khog tong 7 8 man an ro bo phai tong phai si bukra no tu salaya ko khog wi tong lai ko an bukra zo bukra no ke ang to bukra zo ke an bukra no tu saya an ro phai tong phai mane berai phai na hang ke siri ho wi si tung si ma ro ako asuk ne